zakończenie jeszcze jest wiersz, który napisałem właśnie świątecznie dla przyjaciół i Państwu, szczególnie Pani Prezes, i teraz go dedykuję. Podróżny mija Betlejem. Zostawił go autobus pod gwiezdną kopułą, pod butami skrzypiały twardego śniegu kruszyny. Na wszystko było za późno, a ścieżkę ledwie się czuło, skrótem na małe ciche, do Gronkowa czy Maruszyny. Niepewny, dokąd się śpieszył, szedł lasem jak na rąk kościoła. Nikt go nie czekał z herbatą. Przemokła z adresem kartka. Zobaczył łunę nad lasem, jakby płynęła stodoła. Usłyszał coś niby gloria, coś niby granie na harpach. Pomyślał, impreza nie dla mnie. Wołają pasterzy, niech idą, a ja nie jestem pasterzem. Niech bawią się, są tu u siebie. To tam, na skraju polany, pod gwiazdą jak neon dziwną. Tłumek gawiedzi przy stajni, przy ogniu się grzeją ze śpiewem. W las skręcił ku Maruszynie, a może na inny gościniec, przez śniegi kopne i twarde, przez czarną jak noc sam. Usłyszał kroki za sobą. Zawróć, bo sam siebie miniesz. Potrzebne twe ręce puste. Gospodarz mnie posłał za tobą. Szarpnął się aniołowi, w zaspę odepchnął przybysza, bo pewny był swojej drogi, choć adres poleciał w zawieje. Lecz poczuł, że drze się kurtka, bo z grzbietu rosną mu skrzydła, z ust zimny kamyk milczenia wypadł mu w śniegi Betlejem. Słyszeli ludzie w rzepiskach, gaździnki, dzieci, gazdowie, że owej nocy po holach śpiew chodził przez całą nockę. A kurtę belartą i pióra znalazł leśniczy z Witowa i mówił, szedł ze mną anioł, hań poseł na sierockie. Dziękuję bardzo.